Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Você é burro, cara, que loucura. Thank you.
Mais rápido. Oi, tudo bem? Merda. Thank you.
Motorista em Vinte de Catarina. Um bilhete normal, por favor. Thank you.